nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ŋot kɛn kɔn rɛy ruac mɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö dee lär tin lat kɔn kɛ kɛ thok nɛy ti nath dee kɛn kula cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ ɣöö thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ mal kä mɛn ca wä lat rɛy wec kä Maiwut ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ mal kä mɛn da̱a̱n ɛn ca wä lat rɛy wec kä Maiwut. Ce̱tkɛ min ca liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö mal ɛn lat kɛ rɛy wec kä Maiwut wëë gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ŋuan kɔn a ci wen wi̱ni, man di̱tni diɛɛni kɛ nath diaal tin di̱t, ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn wä thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Gajak kiɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cikɛ cop rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ nath tin kɔn la Gajak ɛn te rɛy wec kä Maiwut, kɛ nɛy ti kɔn ti kä Luŋ Cuk kɛn diaal cikɛ cop rɛy wec kä Maiwut kɛ kui̱ mal kä mɛn lat kɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci ji̱ wec diaal tin te rɛy wec kä Maiwut cikɛ mal ɛmɔ ci kɛn ɛ tuɔk kɛ mal. Di̱t Nuäär tin di̱t ka ɛn rɛy mal ɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛn kɛ ŋuɛ̈ni diaal cikɛ wä thi̱n, lo̱ ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn ɛ lor kɛ tɛth lɔaac. Ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ bä cikɛ ben rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä mɛ lat kɛ rɛy wec kä Maiwut. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Maiwut derɛ tekɛ mal kiɛ dee rɛy Gajak ɛmɔ kɛɛliw derɛ tekɛ mal. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ go̱r kä ɣöö ba mal dan go̱r kɛ dee nöŋ rɛy wec kä Maiwut kiɛ rɛy Gajak kɛɛliw ba jɛ lat ɛ gɔaa. Ɛ nyɔk rɛy mal kɛn ɛmɔ mɛ lat jɛ kɛ kui̱dɛ ɛ ɣöö bi naath diaal ɛn kɔn tin la Nuääri bikɛ tekɛ mal bä kamnikiɛn. Ce̱tkɛ Gajak ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Nasir kiɛ Gajiok, kä te Gajiok ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Akobo, ji̱ Akobo ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Pangak kiɛ Bentiu. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö mi wä Nuäär wä kɛn tekɛ mal, jɛn ɣöö bi ro̱l Nuäärä kɛɛliw bɛ gɔaa. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ mal tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö ba kam nɛn tin kɔn tin tekɛ gagaŋni, ba jɛ la̱th lät kɛ ɣöö bikɛ Nuäärä bi kɛn kɛ guic ɛn ɣöö Nuäärä do̱r kä derɛ tekɛ mal kamdɛ kä ruaadɛ. Ɛn täämɛ mal lat kɛ rɛy wec kä Maiwut go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö Gajak bikɛ tekɛ mal kamnikiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ cieŋ kɛ jɛ, kä dee kɛn wec Nuäärä dee kɛn ɛ nöŋ mal kɛɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat kɛ kui̱ mal kä mɛn wëë wä ɛn täämɛ rɛy wec kä Maiwut. Ɛn mal dan wa la rɛy wec kä Maiwut bä ca jɛ thiëëk bä kɛ Kuoth kɛ ɣöö te ji̱ luaak Kuoth diaal tekɛ thi̱n. Ɛn mal lat kɛ cɔalɛ Nuer Christian Youth for Peace kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛ ɛn ɣöö dee te kamni nath kɛnɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ruac Kuɔth bä dee rɛ wä raar kamni Nuääri. Nɛmɛ ɛ jɛn dan iliŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal.